2011-чу шарахь террор-акташкахь белларш дагалетира Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташкахь. Террорхойн Ал-Къаида тобанхоша довдийна кеманаш Нью-Йоркерчу а, Пентагонерчу а, дуьненаюкъарчу пачхьалкхашлахь йохка-эцар лелочу центрашна тӀекхетаран бахьанашца 3000 стаг велира хӀетахь. Терроризм эшош ду шаьш бохуш, харцонца Шемарчу Идлибна тӀе а летта, цӀий Ӏано дагахь бу пачхьалкхан Ӏедалхой, президент коьртехь волуш, аьлла тешна ву Туркойчоьнан урхалхо Эрдоган Реджеп. Эрдогана билгалдоккху и зулам ца хилийта жоьпалла цхьатерра Малхбузенна а, Оьрсийчоьнна а, ГӀажарийчоьнна а тӀехь хилар. Асадна бехк буьллу туркойн президенто 3 миллион герга бахархой бехачу Идлибна шен агӀонашца тӀе лата кечваларна. Оьрсийчуьрчу набахтехь мацалла кхайкхийначу Украинан режиссеран Сенцов Олеган могушалла де дийне эшна йогӀу. 121-ра де ду Сенцовс мацаллин протест кхайкхийна. Шега Сенцовс даийтинчу кехат тӀехь цо шен могушалла ледара ю, хьалхалерчу цамгаршна гипоксия олу лазар тӀекхетта аьлла дийцина Сенцовн шичос Каплана. Иштта цо дийцарехь, весет кехат кечдина Сенцовс. Оппозиционер Немцов Борис вер гӀуллакх теллинчу тобанан куьйгалхочун Тутевич Николайн къонахаллин медал елла Оьрсийчоьнан президентан омраца. Хаамашкахь яздора, Нохчийчуьра схьабевллачу бахархошца доьзначу зуламан гӀуллакхашна тӀехь зеделлар долуш ву Тутевич бохуш. Пачхьалкхан Думан депутат Ямадаев Руслан вер теллира цо. Устрада-ГӀаларчу вахархочуьнгара 500 грамм героин яьккхина полисхоша КӀирандийнахь. Оператив информаци кхаьчна, талламашка арабевллачу чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин белхахоша дӀалаьцнера и стаг. Лаьцначо мукӀарло дина, кху аьхка ша и героин эцарх а, Оьрсийчоьнан цхьана регионехь юхайохка Ӏалашо шен хиларх а. Иштта бу Маршо радион кху сохьта боцца хаамаш. ХӀорш, кхиберш бовза аьтто бу шун тхан сайтехь.